Mate lian 21 a neu 5 pan 7 ah, lapi le lano hong kai uh a, tuate tungah a puante uh phahin Jesu a tuangsak uh hi, ci ven. Lapi tungah Jesu a tuang hi zaw maw, lano tungah hi zaw? Hih takah Mate a lian 21 a neu 5 pan 7 a kawk mah bangin ah tua teng khat vei limtak en in, tua khit ciangin ah tua dotna pai kik ding hi hang. Dotna pen a nih ang kai in ah, a nih tungah puan koih in, tuate Jesu tuang cihte koi tungah tuang hi zaw cih ahi hi. Tua pen Mate sung pan ahi hi. Marku ah en lehang a kituang nai vet lo lano tungah tuang ci hi. Mate sungah en lehang lapi tawh lano tawh kai in a tung vuah maw, a nih vuah tungah a puante kipha in tua Jesu tuang cihte koi a tuang hi zaw hiam cih dotna ahi hi. Mate lian 21 a neu 5 panin en lehang, amah in, en in, lapi ta lano tungah tuangin na kumpipa lungnem takin nang kiangah hong pai hi, ci-in Zion tanu kiangah gen in, a ci hi. Tua ciangin nungzuite gel zong pai uh a, Jesu thupiak bangin a hih uh hi. Lapi le lano hong kai uh a, tuate tungah a puante uh phahin Jesu a tuangsak uh hi, ci hi. Tua hi in, a lapi tungah zong tuang maw, lano tungah zong tuang maw, a nih tungah tuang, tuan khat a tuang thei maw, ahih kei leh lapi tungah tuang zaw maw, lano tungah tuang zaw cih ahi hi. Hih tengah bel kician lian lo hi mah leh, a tungah neu 5na en to lehang bel, kamsangpa i kamsanna ong khoh kik maw, ong kawk kik ahihna kimu. Tua ciangin ah Marku a lian 11na en lehang bel a kituang nai vet lo lano tungah Topa Jesu ong tuang ci hi. Tua hi in, tua hi leh hih Mate a lian 21 a neu 7 le Marku a lian 11 a neu 2te tawm khat a kitukalh dektak le kilawm suah mah hi. Ahi zongin ah hih pen a kitukalh hi lo hi. A masa in i phawk ding bang hiam cih leh, Jesu Khazih pen a kituang nai vet lo la, Marku in hong gen mah bangin ah kuamah tuan ngei nai lohna lano tungah tuang hi cih tua i theih photphot ding thupi hi. Ahi zong i ci ngaihsut lehang a kituang ngei nai vet lo la bel a nu khawng tawh a kithuah zek kei leh amah a kia bel zong, mihing lampang pan maw, Pasian a ding a piang thei lo om sam lo hi napi, mihing lampang pan en lehang a nu khawng mah tawh kithuah zek kei a leh bel a kituang nai ngiat lo la khat bel, tua bang kizang thei kei leh kilawm hi. A nu mah tawh kithuah ngeungeu ahih cianga a piang zong ahi tam cih ngaihsut huai hi. Ahi zongin tua sangin a thupi zaw khat in ah bang hiam cih leh, Mate lian 21na i etteh a neu 5na pen Zekhariah a lian 9 a neu 9na pana Mate in ah ong kawk ahi hi. Mate in ah ama i lungdamna bu sungah, Topa Jesu tawh kisai, a diakdiakin Topa Jesu kumpi ahihna a pulak, a lak diak hi a. Tua bangah Jesu Khazih kumpi ahihna a lahna ah, thuciam lui lai-a Jesu tawh a kisai a kigenkholhnate hong tangtung hi ci-a a kawk kikna zavei dektak bang om hi. Tua zavei dektakte lakah hih mun pen mun khat hi a, koi pana hong kawk hiam cih leh Zekhariah lian 9 a neu 9na pan hong kawk hi. Tua Zekhariah lian 9 a neu 9na bang ci hiam cih leh, lano gen hi napi, lapi le lano hong kai-in, lapi ta lano tungah tuang hi ci hi. Tua hi in Mate in ah, Marku in bel Topa Jesu lano tungtuang ah hong pai a, a mite a ding a nuntakna hong pia ahihna a tomai ci gen ziau hi in. Ahi zong Mate in hong gen leuleu ciangin ah, aman tua in ah a toma gen zong thu khat hi in, a toma gen sangin, hih pa na kumpipa uh ahi hi, hih na kumpipa uh pen, kumpi hi lo mahmah ahih manin, tanglai-in ama thu a kigenkholhna nangawn hong tangtung hi. En ve vua, Zekhariah kamsangpa nangawn in ama thu a genna ah lapi ta lano a nih in hong gen ve leh, lapi ta lano ci-a hong gen kamsangpa i kamsanna hiah hong tangtung takpi hi e ci-a a lahna in ah Mate in lapi ta lano ci-a a nih a hong kihelsak ahi hi. Marku in ahih leh bel, a lapi kihelsak nawn lo in ah, aman Jesu Khazih hong thuakna a ultungsak ahih manin ah tua hong gensuk ziau. Mate in bel Jesu Khazih kumpi ahihna ultungsak, kumpi ahih theih, Messiah ahih theih nadinga thuciam lui-a genkholhnate a tangtun lo a phamawh ahih cianga a tangtung takpi hi ci a tangtunna hong lahna in Zekhariah pana hong kawkkhia hi a, tua Zekhariah sungah lapi ta lano, ahih kei leh lapi lano a nih hong gen ahih manin a tua tegel tektek mah Mate in ah hong gen a nei hi. Tua hi in dotna ah pai kik lehang, lapi ta lano hong kai uh a, tuate tungah a puante uh phahin Jesu a tuangsak uh hi ci ven. Lapi tungah Jesu a tuang hi zaw maw? Lano tungah Jesu a tuang, lano tungah Jesu a tuang hi. Tua lano pen khatvei bek a kituang nai lo. Lano hi a, ahi zongin ah a pi tawh hong kaikhawm uh hi, a pi tawh a paikhawm hi. Tua ma kum 500, kum 400, kum 500 lai a kamsang Zekhariah i genkholhnate tungin a tangtung phalua kisa lano la cih bang mawkmawk hi lo, a no. Tua a no bek cih bang mawk hi lo, a pi tawh hong paikhawm ci ngekngek a vekset in ah, hong tangtung ahihna Mate in hong genna hi ci-in ah tua tawh kidawng hi ni. Topa'n thupha hong piaksak ta hen.